E oumerang, mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau. Me a ungil tutau e happy Monday e happy new month er a kuk beches el ongeim el buil. E kmal mesaul a Dios er tia el uchul el kuk sebechel tochob aike el rokui el mekngit e omeskid a beches el klengeltengat er chelecha el beches el Monday me a chelecha el whole week me a beches el ongeim el buil. Me a ungil tutau e kora mlo kora ngar er ngii a rechad el ongit el uase bo lsebechem el kudmeklii a poll el kirel a sora el uase aike el issue el ulsaod a president er a sora er a statement er a Republic Address er ngii, ngera kora uldesuiu el kirel, kom kongei er a urerel el bla lekedmokl er chelecha el eru el rak me a tedobech. Me kede olengit el uase a lsekum kom ngar er ngii a somiu el sengkio a lechub kom comment el uase choi, ng mle ungil a cheldechedechal me a urerel el bla lekedmokl, ngii me a cabinet er ngii. E ng sebechemiu el omekedong a 488-5380, a lechub ng 757888, a lechub kom text er a 784417. Sebechiu el text a lechub kom call aika kid el number. E di soad el ouchais el uase aika el text message er kemiu, ng ngar er ngii tirke el kuk diak el sorir a ltobed a oto er a ngerir er a radio, aika a melemolem el confidential, el diak ki mo olecholt, diak ki kmal respect er a kuk uldesuir el mshare el obengkemam me aike el mshare el obengkel a buai. Me ng kede di melai a 25 el calls, le ng mla me ksau me ng a next el show er kid a kuk tekoi er a klechibelau me a siukang er kid. Me kede olengit el uase a lsekum kom kongei el uase ng mle ungil a sora a lechub ng mle ungil aike el urerel a president el bla lekedmokl, a lechub aike kid el ureor el bla lekedmokl, ng sebechemiu el omekedong e ocholt a uldesuiu el uase choi, ng ngar er ngii aike el somiu, aike el chetimiu, a dang er a uldesuiu el kirel a dang. O, ko me ng 488-5350, a sebechemiu el omekedong a 488-5350, tia kid el radio station er kid a dang. A diak a caller e Janice, e kid tia el mlo rrenges er ngii er aike el betok el ureor el bla lekedmokl, e kede dirrek a rirengesii er a cheldechedechal se er a bo losaod er sel 800 million, engdi ua dongii er a Olbiil er a beluu er a Merikel, bo lsebechir el kudmeklii a kuk urerir, e hopefully ng di mo ungil besul a rokui el tekoi. E dirrek a domes e ng betok a skoki el mla mei, e kede merirenges el uase mle land mei er se er a weekend, el oltak a 154, ng 156 el passengers el di oumesingd er tir a chad er a omelchelebakl. E hale denguu sel kot el call. Alii, caller, ke ngar er a air. Kmal ungil tutau er a ua Denise me a Jennifer. Kmal ungil a urerel a ngka el mlo merek el, ngka president er aika el mla mo merek el eru el rak, kmal mle bleketakl a sel sora el bla er ngii. Me mesulang. Mesulang er a sengkio er kau. Me ngike el last el caller a se ng kmal mle ungil a urerel a president er chelecha el mla mo merek el eru el rak. E ngii a kongei el uase choi, kmal mle ungil a cheldechedechal, e ungil a urerel er chelecha el mla mo merek el eru el rak, me kmal mesulang er a kuk sengkio er kau me a comment er kau. Alii, caller, ke ngar er a air. A tekoi a sengkio el, a tekoi a dilung me kede omes er a Belau el mla tuobed a imalii. Kom kmal mesulang. Mesulang er a sengkio er kau. E Jennifer, ng ngar er ngii a ta er a text el mle leko yes, yes. Yes, yes. Me te tedei a mla sengkio el uase ng kmal ungil a urerel a daitorio er kid, me te tedei a yes. E komeng e kede outekangel di me a 25 el poll a lechub e ng sengkio el kirel, le ksau a mla mei me kede kora di rullii el mo kedeb. Mesulang. E tia kid a chimong el mla text el mei el uase kmal meral mle ungil. Me ng four a yes. Alii, caller, ke ngar er a air. Ngii tutau. Ngii tutau. Ngii tutau. Ngii tutau. Oi, me a ungil tutau. Tutau. Ak sengkio el yes, le ta el negotiation er a compact. Mesulang. E ngike el ta er a rubak a yes. Me ng mla mo five a omekedong, e five el yes. Me kede olengit el uase ng sebechemiu el sengkio, e kom call er a 488-5350. Alii, caller, ke ngar er a air. Ngii tutau. Ngii tutau. Ai, kmal bellii sel kabelment, yes. Ong, mesulang. E ngike el next el caller, ngike el rubak a uase, oi, ak sengkio el yes, ng kmal mechelins a government. Ngar er ngii a ta er a text el mlei el leko 100% yes. E ngike kid a chimo el mla text el uase ng 100% yes. Alii, caller, ke ngar er a air. Sengkio el yes. E ngike kid a chimo el mla call sengkio el yes. E ngika kid a chimo el mla text el mei el uase, Sora presented very well, vote no, government is winning, but at taxpayers' wallet. Me ngka kuk chimo er a chad el uase no. E ngka el chimong a kuk uase ungil tutau, yes, le ng transparent. E ngka el chimong a se ungil tutau, kmal smiich a renguk er a present, yes. Me ng mla mo ua el 11 el sengkio el bla dengai, e. Alii, caller, ke ngar er a air. Tutau, vote yes. Sulang, e ngike kid a chimo el uase ungil tutau, vote yes. 10, 11, 12. Mla mo 12 a omekedong, e. Omekedong me a retext. Me a lsekum kom kongei el, o, a le denguu sel call. Alii, caller, ke ngar er a air. Alii? Oi, ngii tutau. Oi, Kabong. Oi, ak vote yes e ng kmal bleketakl e. Mesulang. Ak vote yes. Kmal bleketakl e osisiu el taem e ng, oi. Ngike el rubak a vote yes. Me ng mla mo 12, 13, 14. Mla mo 14 el chad a mla call me a retext. E ngika kid a chimo er a text el uase yes. Yes er a yes. Alii, caller, ke ngar er a air. No. E ngka el chimo er a rubak el mla call a kmo ng diak, no. E tia, Kabong e rubak, no? No. Okay. Sulang. E ngka el chimo er a chad el mle text a se 100% yes. 5, 10, 15. Me ng mla mo 17 a remla mekedong e mla retext, e. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, 100% no. No, ngike el rubak a no. E Jennifer, tia kid a ta er a text, a leko vote yes, no party left and right. Me ngike kid a chimo no party left or right. Alii, caller, ke ngar er a air. Alii, caller, ke ngar er a air. hal ka mluut, ka bong ka mluut. Sengkio el yes. E ngike el chimo er a mechas a yes. E tia el chimong a vote yes, ng ketengel a president el mera el betik a rengul er a belual, 100% yes. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, 1 million el no. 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 E ngike el last el caller a kuk no. E ngka el chimo er a mla text a se 100% no. Alii, ungil tutau, ke ngar er a air. Oi, ak kmal sengkio el no. Okay, sulang. Ngike el dirk mle call a no. 5, 10, 15. Tia a last el call e ngii a kmal 25, e? Alii, caller, ke ngar er a air. Kmal ungil tutau. Ungil tutau. Ak kmal sengkio el no le ng kmal klou a chelebuul er a beluu, sel bo klou a chelebuul er a beluu e ng diak lungil omerreder er a beluu, kom kmal mesulang. Mesulang. 10, 15, 20, 2, 3, 5, 10, 15, 20. El ngii a mla mo 25, me tirke el kongei el uase choi mle kongei el uase ng ungil a Sora, a mle 17, e a 8 a uase ng diak, ng dimlak el sorir. Engdi 5 minutes e ng sebeched el lmuut el melai a call, me a dengua el sebechir el kuk di olecholt a uldesuiu. Ng di ng ua el bla el close e ng mla mo 25. Me ng kora ngka kid a ksau el uase ng di ungil besul, di 5 minutes el dolak a comment me a dengua, e kora kede mengesimer e, mesulang. Hang up. E tia kid a chimo er a text uase ungil tutau a lsebechel e mluut el ochotii a desengkio er ngii. Me tiang a di, kede di melai a kora sengkio el kirel a tia el cheldechedechal a daitorio er kid el uase mle somiu a cheldechedechal me a ureor el bla el kedmokl er chelecha el mla mo 2.5 years, eru rak me a tedobech, a lechub e ng almost 2.5 years er tia el mlo merek el Sora er ngii. Me ng sebechiu el omekedong a 488-5350, a lechub kom text a 757888, a lechub e ng 784417. E a le knguu tia el call e. Ka bong e rubak. Oi, ungil tutau el eko er kau me a ngilai a rubak me a listeners er kid. Oi, ungil tutau. E a sel kurrenges er sel Sora e ng kmal mlo bleketakl a president el uasei ng comprehensive tia el tekoi er a tax. Le kede ulemes er sei kid el ochur el 500,000 me a 4 million plus. E a kot el buil, e a rechad a mo melai a refund el ketengel er a PGST bo loureor. Me ng diak sengkio el yes me a diak sengkio el no, el oltirakl er a tirka el sel, el uasei a sengkio me a rechad a mo berrotel. Kom sulang e mechikang. Okay, mesulang. Alii, caller, ke mo farasia er kau e ka bo mengedecheduch, ke ngar er a air. Di mle er a air. Oi, ke ngar er a air. Oi, ke ngar er a air el ang. Ngak a sengkio el yes, olengit el uasei kuk mei me debsa a techellel ngka el president me bo lemerek a urerel er a eua el rak, e domes el uasei aike el uruul el mlo ungil besul el mer Belau a lechub e ng diak, e kuk bo dolebengii a sengkio me bo dodengei el uasei ng ungil dokerang. A dirrek el chemad a teletelel ngka el chad e dodu el kmo ng yes, no, e kede mekerang. A kulengit el uasei ngak a yes. Mesulang el mechas. E tia chimong el kuk uasei yes, ak mesuk er a 8 dollar a charm me ng diak a tax refund el kula er ngii, ng di ng mera el ungil a renguk el olengeseu er a government er kid. E tia, a le denguk tia el call e. Alii, ungil tutau. Ungil tutau. Oi, ke ngar er a air. Oi, a comment er ngak a uasei. Ke di mengedecheduch a ki orrenges er kau le ng ngar er ngii a delay er a TV. Oi. Oi, ak kulengit el uasei, doluluuch el kirel a president me a lebo me aika el urerel. Oi. Ak kulengit el doluluuch el kirel a president me a lebo me a urerel me aika el kuk mle eua el rak. E de bes a urerel el kuk mo end er a uldesuel, e me kuk dolilt er a ta er a. Okay, mesulang. Oi. Beches el mo president. Okay, mesulang. Ia. Okay, me ng sel domes e kede ngilai a 25 el calls me a text, e a rekongei er a urerel a 17, e a no a 8, e de nguu tia el last el call, e kuk domuchel a show er kid el obengkel a Ksau, e. Oh, mla hang up. E ngka el last el text a uase, no, Sora was good for political showcasing. The practical changes are not real. The poor living conditions and poverty has increased. People are leaving. Sei a text message er a chad. E uase Palau is best in service to foreigners over locals. Ng diak a. Me a domes e ng mla mo kede mengesimer tia el kuk poll er kid er a Sora, e a re 17 a kongei el uase choi ng ungil a urerel, e a 8 a kmo ng diak, e ngike el ngar er ngii a ngike el kuk kal yes me a kal no a di mle chimong. Engdi sel domes er tirke el ildisir a rechad el lulemekedong me a remle text, e 15 a mle rubak, e a di mle chimo el redil er seikid el within er seikid el 25 el sengkio. Engdi seikid er a uriul a di dolai a comment er a rechad el kirel, e ng ua el blo el 16 a resechal, e tedei el redil. Me aikeikid a kora osenged el kirel tiaikid el poll er kid, e 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. E 12 a mle, 12, tela mle text er kau, Janice? 12, me ng 15 a mle ua el total el text el siliseb, ng di ikel text a uldimukl er se er a after a de close er a sengkio te locha mle tedei, te teuang a mle text message. Me aikeikid a kora a poll el kirel tia el cheldechedechal a president, el kirel tia el Sora, ikel urerel, ngii me a cabinet er ngii, me a vice president, a ikel bla lekedmokl er chelecha el mla mo merek el almost 2 and a half years, me a 17 a yes, 8 a no, e dimlak a yes me a no er a within er seikid el 25 el polls er kid a dang. Me kom kmal mesulang, e di soad el mechisir er chelecha el tutau el uase a klukuk e kid a mo host er a president er tiang er a 8 o'clock er a klukuk er a tutau, el president er kid el Surangel Whipps Junior a mei er a klukuk er a tutau er a 8. Me kede olengit er kemiu el uase bo lsebechemiu el tune in, e sebechemiu el omekedong a lechub kom text a ikel kermiu el mo er a daitorio er kid, me a ikel kora ngar er a Raureng me a diak momdasu el somiu el mo medengei el mo bleketakl a sebechemiu el omekedong a 488-5350, a lechub kom text a 757888, a lechub ng 784417. Me kede olengit er kemiu el uase a klukuk e kede mo ngeltengat e a president a mei er a klukuk er a 8 o'clock. Me bom tune in e mo orrenges e mo omes, e a lengar er ngii a kermiu a lechub ng diak el somiu a bo lecholt a oto er a ngeriu er a radio, ng sebechemiu el text a dengua er kemam e aki oker a daitorio er kid. A dang, kom kmal mesulang, e a next el show er kid, e di beskemam a locha 10 el bung, e kim welcome er a Ksau, e kuk domuchel er sel tekoi er a siukang me a klechibelau er kid el chad er Belau. Kom kmal mesulang, e happy Monday, e happy new month of May. E oumerang mo ulemeob a ungil medengelii a rengul a Belau, isei a uchul ak mul kmo ko.